Dakkel panubok kadagiti residente iti probinsya ti inbati ni Super Typhoon Nando. Nakapanawin dayto iti pagilyan, ni mangrugrugi paylaeng digiti kangrunaan a naapektaran ti rungsot na asang wen digiti naibati a problema. Basari ti partial data manipod iti Ilocos Norte Disaster Risk Reduction and Management Office wenno PDRRMO as of 10 a.m. Umabot ti 395,160,000 ti balor ti perdisyon iti biyang ti infrastruktura. Idinto nga umabot met ti 26,258,825 digiti nadadael iti biyang ti agrikultura. Makita met laing ti partial data nga umabot iti sangagasot ket siyam a barangay digiti kangrunaan a naapektaran, idinto nga umabot met ti 2,260 a pamilya, equivalent to 6,731 nga individual ti naapektaran ti bagyo. Well, amo tayo iti naglabas sa dadagiti na perperdin. So, Kimaro, so, imado, DJ may record na damage na DJ infrastructure. Expectedly, nga especially in agriculture na kunatayo ta, during the time nga napantayo iti pagudpud, nagipan kadagiti na anay nga tulong kadagiti kakailian tayo nga dagiti evacuation centers, nakita tayo na ado dagiti na dakplag nga particularly palay along the way ket iso nga siguro agriculture kinesa nga kaadwan to ti damages tayo kung kunami ket daan na talaga iti considerable damage. Temporaryo ang naisardeng ti power restoration ti Ilocos Norte Electric Cooperative bayat iti duduprak ni Super Typhoon Nando gapo iti risgo nga inpaay pinapipigsa nga angin ken tudo. Nupay kasta na ituloy metlaeng iti panakaisubli ti kuryente idi bigat kalman. As of 12:33 p.m. addan ti kuryente dito sa magmamonopaset ti probinsya pakairamanan iti syudad Kilawag. Kuna ti PDRRMO, malaksid ani Super Typhoon Nando ti maibilang akapipigsaan na bagyo ang naglandfall iti pagilyan iti tawen 2025 na iget ana isaganaan daytoy iti probinsya. Makita tayo datang ayan ti concern tayo ket di pang naka-energize do aramiden met amin iti Ilocos Norte Electric Cooperative ti Kabalinanda namang restore ti power ti entire province nga ala ano-anosan tayo ta Hamlet Cascarina. Definitely nga ado ti nag-improvean iti sistema tayo na dijay amin ado ti Uplan Waragawag napan iti security forces tayo, PNP, BFP, Coast Guard, Marines, Army nga maritime mang abiso kadagiti kakailian tayo nga stay indoors, hangkay rumaren, hangkay mapantabaybayen, siya. Ken dagiti nangruna, dagiti livestock, ipanyo iti safe and secure nga lugaren. So dagiti nga sistema tayo ket nga makita tayo nga nag-improve. Iti agdama awan pay tinaawat a report pakaseknan kaditi nakaro anadangran gabway ti bagyo. Impaganit get iti PDRRMO, ano adda digiti mapasaran aditi grakas kini Super Typhoon Nando, dakkel at tulong ti kooperasyon digiti umili kas iti inda pa ng surot kadagiti abiso ti lokal na gobyerno. No awan ti kooperasyon dagiti umili ket marigatan tayo. DJ nga rod, dagiti na paspasama gindakas, lesson learned, so nga dagiti ti igunam-gunam tayo nga dapat DJ pa nagsagana before the onset of the typhoon. Tapno during the time of the typhoon and medyo safe and dagiti kakailian tayo. Mark Magdirila, Balitang Solid North.